Ach mus do ràinig e Taigh Iain Ruaidh, thadhail e anns an sgoil. Bha feadhainn dha na cloinne a' cluich a-muigh anns a' ghàrradh. Thàinig Somhairle 's Iomalta na leum a dh'iarraidh litrichean air ais a sgoile. Bha Somhairle cho glic an-còmhnaidh. Ach bodaigeadh, seall seo. Rug Iseabail is Magaidh Dhonn air Pàdraig Post. "An dèan thu càil air bacan?" ars esan. "Uill," ars ise, "'s ann an uair sin," arsa Pàdraig. "Ach feuchaidh sinn e." 'S bha e glè mhath, uill, cha robh e dona co-dhiù. Bha am bacan a' còrdadh ri Pàdraig cho math 's gun do dhìochuimhnich e gun robh cabhag air. "Haidh," ars esan, "seall an uair a tha e, feumaidh mise tarraing." "Tìoraidh, a Phàdraig," arsa Iseabail Bheag agus Magaidh Dhonn. Thilg Pàdraig a' bhonaid a-steach dhan a' bhan, 's theab e dearball a thoirt far giobag 's e crochte ris an doras. "A-mach le sin," ars esan, "no bidh iad nam boil an Taigh Iain Ruaidh." Bha iad nam boil an Taigh Iain Ruaidh, Ceit agus Eagan a' feitheamh nam preusantan. Leum iad an coinneamh Phàdraig, iad cho coltach ri chèile 's iad nan càirdean. "Meal an naidheachd," arsa Pàdraig Post, 's e a' toirt dhaibh na preusantan. 'S an uair sin a' dol le litir gu màthair. Bha Eagan na ghlòraidh. Ach cha robh Ceit ach cho cinnteach às a' phreusant aice-se. "Dè tha ceàrr air Ceiteag?" arsa Pàdraig Post. "Ò, tha i fàs dòigheil," arsa Bean Iain Ruaidh. "Chaill an toileag aice. Bidh an toileag na cois a h-uile ceum a bheir i, 's thèid i fhèin mura lorg sinn i." "Ò, cha bhi i fada air falbh." "Tha sin an rud. Bha i a' siubhal na tàna an-dè, 's dh'fhaodadh an toileag a bhith am bad sam bith." "Fuirich thusa," arsa Pàdraig Post. "'S iomadh rud neònach a bhios mise a' lorg. Gheibh sinn an toileag gu dearbh, sin a gheibh. Latha math an-dràsta. Cùm do shùilean fosgailte, a Chiobag, mar gum biodh tu a' sealg." Chuala an t-Urramach Tòmas a' bhean a' tighinn, agus 's e a bh' air a dhòigh nuair a fhuair e cairt fo chosan. Dh'inns Pàdraig dha mun toileag aig Ceiteag. "'S dòcha gun do dh'fhàg i anns an eaglais i," ars esan. "Tha am Bìoball ag ràdh, 'Siribh agus lorgaidh sibh.' Trobhad." Thòisich iad a' rannsachadh an siud 's an seo. Dè fhuair sibh? Sgarg sa cheann. Mu dheireadh thall, lorg am ministear rudeigin, ach cha b' e toileag a bh' ann, ach miotag agus an litir C a' fuailtinn. "C," arsa Pàdraig Post. "Cuimhnich, Catrìona, sin agaibh e, Catrìona Chaluim, 's ann leatha a bhios i, bheir mise thuice i." "Siuthad ma-thà," ars an t-Urramach Tòmas, "ach tha mi an dòchas gun lorg thu toileag Cheiteag cuideachd." "Siridh sinn agus lorgaidh sinn," arsa Pàdraig. "Beannachd leat," ars an t-Urramach Tòmas. "Chan eil thu a' sealg uabhasach math," arsa Pàdraig Phost a' Ghiobag. An uair a ràinig Pàdraig taigh Chaluim Chìobair, bha Catrìona Chaluim a-muigh a' togail nan uighean. 'S i bha air a dòigh. "Ò, mo bhìdeag," ars ise, "bha dùil agam nach fhaicinn gu bràth tuilleadh i." "Aidh," arsa Pàdraig Post, "ach dè mu dheidhinn Darag Ceiteag a-tà? Chuir mi fhìn 's am ministear an eaglais bun-os-cionn ach cha do lorg sinn sìon ach a' bhìdeag agadsa." "Saoil an do dh'fhàg i an seo an-dè? 'S dòcha gu bheil i a' falach fo rudeigin." Dh'fheuch iad anns a h-uile h-àite, 's dè lorg Catrìona Chaluim ach sgian. "Sgian Sheonaidh Saoir," arsa Pàdraig Post. "Uill, uill, uill. Ò, feumaidh gun do thuit i às a phòcaid," arsa Catrìona. "An toir thu thuige i?" "Às mi fhìn a nì sin," arsa Pàdraig Post. "Bidh e ga h-ionndrainn." "Ò, tha mi an dòchas gun lorg thu Darag Ceiteag." "Siridh sinn is lorgaidh sinn," arsa Pàdraig Post. "Beannachd leibh." "Mar sin leat, a Phàdraig." "Chan eil thu gu mòran feum, a Ghiobag. Lorg mise miotaig agus sgian, ach cha do lorg thusa idir, eh? Saoil a bheil an Darag ann am bùth Sheonaidh Saoir, ma-thà?" Abair gun robh Seonaidh Saor air a dhòigh an sgian fhaighinn air ais, ach cha robh fàill aige air Darag Ceiteag. "Bha i an seo an-dè," ars esan, "ach ma dh'fhàg i Darag, chan fhaca mise i." Co-dhiù, thòisich iad a' rùrach. 'S cha robh e fada gus an do lorg Seonaidh Saor uaireadair. "Uaireadair Miss Mackenzie," arsa Seonaidh. "Dh'fhàg i agam son a càradh ach dhìochuimhnich mi mu deidhinn. Uill, uill, chan eil Darag an seo, ach bhithinn nad chomain nan toireadh tu an t-uaireadair gu Miss Mackenzie." "Ceart," arsa Pàdraig Post. "Miotag, sgian, uaireadair, a h-uile sìon ach Darag. Co-dhiù, siridh sinn is lorgaidh sinn," arsa Pàdraig. 'S thug Seonaidh Saor sùil air. Bha Miss Mackenzie aig bhan a' Cho-op, 's bha coileach a' Cho-op a' gabhail strùpag. Abair gun robh Miss Mackenzie toilichte an t-uaireadair fhaighinn air ais, ach cha robh i fhèin no Coinneach air Darag Ceiteag fhaicinn. "Ceiteag bhochd," arsa Pàdraig Post. "Ach tha fios agam dè nì mi, bheir mi thuice bogsa shiùcairean." Gann gun creideadh Pàdraig Post a shùilean. "Blessam," ars esan, "dorrag citeag air cùl bogsa shiùcairean." "Ò, deach sibh," arsa Coinneach a' Chob. "Tha citeag is barghail anns a h-uile h-àite. Tha fear m' fhaiceadh na siùcairean seo co-dhiù, nì iad phreusant dhi." "Siuthad, a Ghiobag, cùm do shùil oirre gus an ruig sinn Citeag." Nuair a ràinig iad Taigh an Ruaidh, bha Citeag aig a' phàrtaidh, 's duilich oirre, ach las na sùilean aice nuair a chunnaic i an dorrag. "Ò, tapadh leat, Giobag," ars ise, "lorg thu an dorrag agam." Cha do leig Pàdraig càil air nuair a shuidh Giobag aig a' bhòrd. Ach thog e fhèin pìos cèic. "Tha seo math," arsa Pàdraig mu dheireadh thall, "ach feumaidh sinne tarraing." Cha robh an dà charag air Giobag. "Tapadh leibhse." Fhuair Pàdraig post dhan a' mhamaidh mu dheireadh thall. Abradh sibhse gun robh a h-uile duine air a dhòigh. 'S cha do leig Pàdraig càil air gun do chaill e feasgar math iasgaich. Tilly am bò, bòidhich am bò, tilly drò hò, tilly bò drom thù. Bòidhich am tilly am bòidhich am, hò drò illy am tòidhich am, bòidhich am tilly am tòidhich am, arraich am bò.